narenge ndaire botuko chenge saa sita omonto agacha agatuoma nyomba. Ekero natuoma nkaboka ngaika hero ngategerera. Ekero nategerera nkaigwa omonto oywo otachire amasakara ya amatoke. Nkaigora egesieri ngasoka ngaonchoka nangochia abwo nkanyora egesunta ekero nkairana. Ekero nairanete nkanyora okembete na ebete iga nkamopima echupa nkamoaka rioka na komobwata. Nkorokwa Wilfred Onduso Asiago gose Gwepe chiarenge saa sita ya botuko ekero endugu yane yang'akera muna omonto otokire isiko naenda mpaka ororo omanyete twanyora omonto oyio, lakini abwate nonya na ebeti abwate amo na ebinto binde amasakara arigete abanto. Omonto oyio are omotureti mosobeti emetembe nagaya ngokwana korwa ase akore kosamba igo nagwogeti ore bosa tabegete yange ende yonsi. Bono nabo twamobwata otatiga rente are gototebia nase ng'aiete ekiagera ebita mbiasiekire nase aywo nagitire sana. Asiekire kabisa twachia komoboria nakwairuruka tari gototebia. Bono okora na ebinto mbire babwate bakoirurukera gochia omochie bwa omonto ekiagera takwaneti pi mpaka muna twarana riba tokomoita aku twarangeria eserekari yacha yare komoia. John Magara bwa ekenyoro kia amatagara eyemo ribebekaine na samba obotuko bwa rero korwa chinsa isano emo chia botuko goika bono rimambia chinsa isato igo twachire goika ase ekenyoro kia samba tweroreire ebi totanya korora. Twanyorire ng'a oyo ominto Gilbert Kaumba oyo ore senior omotureti ore bosa. Iga toka omochie bwa oyo ominto James Bwang'anza ore bosa naende ore gesuguno. Amarieta iga nkorokwa Elizabeth Nyandwaro. Eke na egekone ekenene mono twarorire ase ekenyoro eke giaito ntwana korora aborogi ndero twarorire omorogi nkoigwa na aborogi mbare lakini ase rituko ria rero nari narora omorogi. Igo ngochia gosaba Nyasaye akonye abanto buna aba bare aborogi bagoonchoka eri batamera omonene ekiagera chingaki chia bono ngoeta chire.